Saflar dzardzaq-awr ghaq yawshuif yurgeuf-eu aryamq, gaq-euq aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, aqkaqzaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yagaq-awr, Yeqsur-anr siqnya lar-eu uqtaf, kakhof-eu jeq za-eu gharduq mae. Khoer uqtaf, saflar paw huiqlar manrlar-eu gharduq, saflar dzardzaq-eu jeq mae. Iqnan-euq uqdzan-aq, Nawr-aq, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer gharduq daef-eu mae laer mae. Iqnan aqduimaf ghaq yurgeuf lar-eu yaerbof ardeuv-aq, Irsaqyar deuvma 43 deuvzaq 21 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Aqyawf-aq, ngaq-euq gharduq ngaq nae bae-euq tsawrhaq pyeuf-awr, ngaq-anr jaceuq-eu cardawq-anr aqyawfmaf car taef-a laer aertaq-euq mae. Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer gharduq nawq-anr baelaf-euq mae. Kali-euq lafkhoer tsawrhaq yawshuif pyeuflar-euq lafkhoer, Miqyaer-euq muiq-eu jeq hawr-eu Miqyaer nuima tsaq-eu jeq byaqhaw naeq-eu gharduq mae. Nawq-eu daefzir-aq, Miqyaer lafkhoer arpyar jav-awr poeqdui dui-eu mae. Khoer-aq, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr hawr-eu tsaq-awr dawr-eu jeq byaqhaw naeq-eu gharduq mae. Nawr kakhof-eu jeq za-awr, Miqyaer mirkhanq-anr ghofler-eu laer dawqluf-eu taef maqngeur-a. Aerkhawf, mirtsaq khoertav Miqyaer mirkhanq byaqhaw naeq-eu laer jawr-eu mae. 1 Beqtuvluv deuvma 2 deuvzaq 9 lafkhoer aertaq-euq, Aerkhawf, nawmaf-aq, Miqyaer nae tserdov-euq heuzir-euq tsawrhaq pyeuf-awr, sanqpaq hawr-eu pirma pyeuf-eu uqtaf, shawr-eu tsawrjeuq tsawrca pyeuf-awr, aqdir Miqyaer-euq tsawrhaq pyeuf-eu mae. Khoer-aq, Miqyaer nae mr-euq jeq jaceuq paq-aer ghae-eu garkawv dawqdzawr bimr-eu laer, nawmaf-anr yawzanr-euq lafkhoer nae kurdov-awr, zanqler paq-aer ghae-eu yawshaef lafkhoer sheuqur laf-euq mae laer aertaq-euq mae. Aermawf-eu nar-aq, nawq-eu daefzir-aq, sarkir taef-aer jav-eu mae. Nawr-aq, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer nae mirtsaq khoertav byaqhaw naeq-eu gharduq daefle-euq mae. Teubaqda mirnae, Sanqpaq Yeqsur, nawmaf-aq, mirtsaq-euq yawshaef pyeuf-awr, gawqjawq uqduq jav-eu meuq pyeuf mae laer aer-eu mae. Nawq-eu daefzir pawnae aqcawq Miqyaer-euq muiq-eu jeq, baoq hawr-eu Miqyaer-euq gaq-eu jeq-anr mawr-eu mae. Nawr ngaeq-eu tmr-eu paw, nawq-eu daefjeq daefkawv pawnae aqcawq Miqyaer-euq gaq-eu jeq-anr mawr-eu mae. Nawr-aq, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer gharduq jawr-eu mae. Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer nawq-eu lafkhoer anr-eu mae. Nawr Miqyaer-euq yaerbof-anr dzardziv dziv-awr daefcaw nar-aq, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer khoer byadov lef-eu mae. Gawrlawrsaer deuvma 1 deuvzaq 21 lafkhoer aer-eu, Kali nawmaf-euq lafkhoer jawr-eu mirnae, nawmaf yawshaef khanqsaer zani noeqtmq duq pyeuf-eu mae laer aertaq-euq mae. Khoernar, Yorhaq deuvma 17 deuvzaq 22-anr aer-eu, Aqyawfmaf arnyaf lof-aer nuima tiqsiq taef-aer taqnya larni, nawqnae ngaq-anr biza-euq yawshaef khanqsaer khoer ngar aqyawfmaf-anr biza-eu ma laer aer-eu mae. Nawr-aq, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer byan-eu mae. Khoernav maqtser, nawr-aq, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer pyeuf-eu mae. Miqyaer-euq saevdzeuf-anr dur-eu lafkhoer yawdaef daef-awq. Maqngeur-eu jeq hawr-eu maqtsaq-eu jeq-anr taq hageuf. Aqjeq mirnae aernar-aq, khoer-aq, Miqyaer nae nawq-anr kur-euq daefzir maqngeur-a. Miqyaer nawq-anr guiqlanq yawdzanr-euq keuka bipyeuf-eu laer tserdov taq-euq mae. Miqyaer-euq gaq-eu jeq hawr-eu Miqyaer-euq muiq-eu jeq byaqhaw naeq-eu laer mae. Nawq-eu daefzir-aq, zawr-aer muiq-eu daefzir pyeuf-awr, huiqdui dui-eu arpyar jav-eu mae. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf dawqdzawr mr-eu dawq-anr tiqkawv lof-aer ngaeqcaw kar-eur. Ngaq-eu daefzir-aq, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer gharduq jawr-eu ma. Ngar-aq, Kali-euq lafkhoer Miqyaer-euq lafzar pyeuf-awr, Miqyaer-euq muiq-eu jeq bibya haw-eu laer baelaf-euq mae. Ngar-aq ghaqler-euq lafkhoer daef-awr, Miqyaer-euq baoq yawshaef khanqsaer muiq-eu jeq hawr-eu gaq-eu jeq ngaq-euq daefzir pawnae mirtsaqzaq yamawr-eu mae. Yawzanr lafkhoer jawr-eu tsawrhaqzaq deuq yawshaef lafkhoer urlar-eu mae. Yeqsur Kali tsawrmyanr lafkhoer nae, Aqmeq. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan saflar dzardzaq-eu gar aertaq-euq, aqdui-aq Miqyaer-euq lafzar pyeuf-awr, Miqyaer nawq-eu ngaq-eu daefzir lafkhoer mirtsaq khoertav jawr ngae yawshaef bipyeuf-eu laer, aqdui-aq Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer gharduq mirtsaq khoertav jawr-eu ma laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur Kali mirtsaq khoertav jawr ngae, aqyawf mirtsaq-euq yawshaef pyeuf-awr, mirtsaqzaq-anr byahaw naeq-eu lof-aer durni, iqnan aqdui khawf mirtsaq khoertav jawr ngae, Miqyaer nawq-anr ngaq-anr mirtsaq-euq saqdeuf, mirtsaq-euq yawshaef bipyeuf-eu laer tserdov taq-awr nae kurtaq-euq mae laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, teumirnae mirtsaqzaq deuq nawq-eu ngaq-eu daefzir pawnae Miqyaer-euq muiq-eu jeq, Miqyaer-euq baoq hawr-eu Miqyaer-euq gaq-eu jeq-anr yamawr mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf nuishar of luf-ur. Aqyuif aqnyir heugar narhaq luf-eu deuq, aqsurghaq Sanqpaq Yeqsur Kali-anr maqha geuf haw-eu nar, Sanqpaq Yeqsur nae nawq-euq iqbax bi pidzae-awr, nawq-euq Sanqpaq Miqyaer bipyeuf lar-eu uqtaf, nawr kakhof-eu jeq za-eu gharduq, nawr tiqdawq jir tiqdawq heugar ngaeqcaw nya mae de. Sanqpaq Yeqsur-aq, ngar iqbaxzaq pyeuf khawf, ngaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, dzeurlaf ngae nyiq par khof-anr mirtsaq khoertav oeka-awr nae, ngaq-euq iqbax dawqtawvluf pidzae-eu gharduq, darkawq lafyaq khoertav bi tafsaef-awr, smq nan nar-aq, shir-euq gar nae ghofdaef lar-awr, nymq mr daefluf-eu Miqyaer pyeufmae laer ngar jan ma. Sanqpaq Yeqsur-or, ngaq-euq daefzir lafkhoer jawrle-awq. Ngaq-euq Miqyaer pyeufle-awq. Ngar Sanqpaq Yeqsur tiqghaq-anr taef-aer ngaq-euq Miqyaer laer uqduq tanq ma. Shar-eu deuq dawqtawvluf, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr nae shar-eu ma. Aqmeq. Nymq mr nawr Miqyaer-eu zaq pyeuflar mae de. Daef davlef-eu maeqhu paw, Yawshawr Saflar nawq-anr sheuqghae bosav mae de.